Shalom saudara-saudari yang seiman dalam Kristus. Hari ini hari Rabu 17 hari bulan Jun 2020. Bacaan misa pada hari ini yaitu bacaan pertama diambil dari 2 Raja-Raja bab 2 ayat 1 dan kemudian ayat 6 hingga 14. Bacaan Injil pula diambil dari Injil Matius bab 6 ayat 1 hingga 6 dan kemudian ayat 16 hingga 18. Saudara-saudari semua, setiap kita, saya ataupun Anda, ada mengidap satu penyakit. Tak kira ianya serius ataupun tidak. Ianya ada pada diri kita, yaitu penyakit ingin bermegah diri, ingin pujian dari orang ramai, penyakit menganggap diri yang paling hebat, penyakit ingin menunjuk-nunjuk dengan orang ramai. Mungkin orang-orang seperti inilah yang diingatkan oleh Yesus dalam bacaan Injil hari ini. Mereka melakukan kewajiban agama agar boleh dilihat orang ramai dan dapat pujian. Ada yang suka memberi sedekah di tempat-tempat yang mudah dilihat orang ramai, atau menghebohkan kerja-kerja mereka dalam media sosial. Ada yang berpuasa dengan menunjukkan muka yang masam dan muram dan sedih, supaya orang tahu yang si dia itu menjalankan ibadat puasa. Ada yang berdoa di khalayak ramai supaya dilihat orang ramai. Maka orang yang seperti inilah orang yang ingin mendapatkan pujian orang ramai, mahu menyatakan bahwa dia adalah orang yang beriman. Maka tujuan dan keinginan mereka tercapai untuk dikenali dan dapat pujian. Oleh itu, Tuhan tidak akan memberikan ganjaran kepada orang seperti ini, karena apa yang dia inginkan dapat ganjaran dari khalayak ramai sudah. Dalam Injil hari ini Yesus memperingatkan dan memberikan perintah agar jangan bermegah-megah tentang penghayatan agama kita, bersedekah secara diam-diam, berdoa di tempat yang sunyi. Jangan seperti seorang munafik, berpuasa dengan wajah yang berseri. Nasihat Yesus ini tidak boleh disalah tafsirkan sebagai untuk mengelakkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadat kita. Contoh, pertemuan BEC, doa kelompok di gereja-gereja, misa kudus, dan sebagainya. Yesus tidak melarang kita untuk berdoa di depan umum bersama umat lain. Yesus mahu kita menjadi saksi kasih-Nya, melakukan kewajiban agama tanpa keinginan untuk menunjuk-nunjuk dan mendapat pujian orang ramai. Dengan melaksanakan kewajiban agama kita secara diam-diam atau di tempat sunyi, berharap kita semua boleh bebas dari penyakit kesombongan dan hipokrit. Tuhan akan memberikan ganjaran apabila kita melaksanakan kewajiban agama sesuai dengan kehendak-Nya dan bukan dengan tujuan untuk bermegah diri. Dalam ayat 6 Injil Matius, apabila kamu berdoa, masuklah ke dalam bilik dan tutuplah pintu, lalu berdoalah pada Bapa kamu yang tidak kelihatan itu. Bapa kamu yang mengetahui apa yang kamu lakukan secara tersembunyi itu akan memberikan pahala kepada kamu. Seperti tema hari ini, bersabdalah maka aku akan sembuh. Dengan mengimani apa yang disabdakan untuk kita, maka kita mahu Allah menyembuhkan kita dari segala penyakit megah diri, sombong dan keangkuhan. Dan kita juga mesti ingat akan semua warga Amas, terutama ibu bapak kita yang di kampung halaman, di mana mereka bersendirian. Sudah pastinya mereka merasa sunyi
dan ingin kehadiran anak-anak mereka. Dan juga kita memperingati semua warga-warga emas di sekeliling kita. Kita disarankan untuk menjadi agen penghubung kasih, penyembuhan kedamaian untuk mereka-mereka yang kesunyian ini. Dan sebagai anak-anak di perantauan, kita juga harus sentiasa ingat ibu bapak kita yang bersendirian di kampung halaman, agar kita akan sentiasa menghubungi mereka dan lebih-lebih lagi memperingati mereka di dalam doa-doa harian kita. Itulah yang disarankan oleh Yesus kepada kita, untuk menjadi agen penyembuhan di dalam setiap kepribadian orang di sekeliling kita.